Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára tor báiyain bóinain, zar bútore taqwa asé, manúic ibá de asé ki goré hoilé, Allar ó sha'air ókkol ziín asé, iínoré bicí taazim goré. Kaba Córif asé, Safa Marwa asé, Arafa asé, Muzdalifa asé, Mina asé, Allar ó masajid ókkol asé, Baitullah, Kuran Córif asé, nomaz asé, iínoré beggúnoré taazim goré, zar bútore taqwa asé, Allar dhor asé. ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. E taqwadar manúic, imandar manúic, iínor de asé kolobor maze Allah tabaraka wa taalar gór ókkol, endilla Kaba, Mokka, Modina, iínor de asé bicí ki goré, taazim goré. Eçé guná goittó nosá. Eçé de asé honókkan háraf kam goittó nosá, Allah tabaraka wa taalaré beca beci dhora. Kiyólla Allah naraz óibo buli bicí dhora de. Subhanallah. Allah tabaraka wa taala añára onora beggúnoré héndilla Allar ó sha'air ziín asé, iínoré taazim goríbolla Allaye toufik douk. Yián ekkán beca beci dhoóñr iman asé de kolobor maze, yián dolil. E hotá Allah hoóde de báiyain, hodún manúic ókkol ham goré, háji ókkolor hédmot goré, añárar koumor hotá hoóidde eriya, háji ókkolor hédmotor maze asé, héndilla garí gúrar maze, murcidin boniyaré ham goré, aró bout dhíla háji ókkolor hédmot goré, kanuni torikar uore. Ikhwani fillah, añáráttu beca beci dilor maze ki raká foribó? Sóabor, ajoror niyot raká foribó. E manúic ziín hój goittó aiccé, iín bicí duróttu aiccé dé. Itará zaga hín nosiné. Itará zaga nosiné, tóile añáráre hítararé zaga sinái dibolla, taráre hédmot goríbolla, kanuni toror uore bout endilla manúic ókkole jehat mani aiyé añáráre ki goijjé, ham goríbolla buliyaré, tosori diyé añáráre ham goríbolla buliyaré, fursa diyé, alhamdulillah. Háji ókkolor hédmot gorór, Allar ó de asé mehemanor hédmot gorór, duyufor Rahmanor hédmot gorór. Allaye onoráre toufik diyé, doulaye de asé onoráre tosrih diyé, zetaráre tosrih diyé goríbolla, ham goríbolla. Ikhwani fillah, ittaqullah, Allaré dhoraiyó, Allar ó mehemanoré honódin duk noiddo. Allar ó mehemanoré honódin duk noiddo, ya ikhwani fillah, Allar ó mehemanoré duk noiddo. Allar ó mehemanor hédmot goródde, hédmot goríbar cómot maze Allaye ajor dibo de, sóab dibo de, iínor de asé héyal goijjó, niyot goijjó. Manúic ibá bicí duróttu aiccé, zaga nosiné, honókkan ciz kina foredde óile hottú kiníbo nozané, kurbani gorá forer, háji zogorá forer, dom zogorá forer, iín nozané. Tóile añárar hodún maincé hítararé rasta dahái di. Ya ikhwani, rasta dahái diba de sóiyi báfe, golot báfe dahái nodiba. Hítarattú kessú loiyaré taráre boóñt dibolla kucíc nogoríba. Hítarar de asé ziín zogorár domor gusso gaira, iínoré besa kina nogoríba. Allah tabaraka wa taalaye toufik douk bála ham goríbolla. Te bála zagar maze tákiyaré, duniyar maze sobse behétor zaga ziyán asé Mokka, héçe onora kanuni toror uore zetará ham gorór, Allah tabaraka wa taalaye aró mustakbal ma aró toufik diye fán. Honikore dúka dibolla niyot nogoijjó, honikore boóñt noiddo, honókkan benezami ham nogoijjó, dúkayi nogoijjó, háram ham nogoijjó. Allah tabaraka wa taala toufik douk. Allaye añára onora beggúnoré duyufor Rahmanor hédmot goríbolla, zendilla e dec iyáne gorér, e doulaye gorér, Allah tabaraka wa taala añáráre taawun goríbolla toufik douk. وتعاونوا على البر والتقوى. Hámica bála ham taawun goríbolla Allaye añáráre toufik douk. Zeto kisímor burai asé Allaye añáráre yíanottú basai louk. والله أعلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.